Kardom, nelitum Bilik Hemso Hemtun pen kadokave kekroi-rapet arat aphan sitame Hemphu Jisu amen pen kardom pi pajir-iklo. Karcho alun athui, ilitum mobile phone along kelang kejoi keji aphan ilitum Bilik Hemso Hemtun pen selam pon-iklo. Lasi laso alun athui sitame phone a-home screen along kevanji aphan abidi ke lapu-ik henlo. La athak kedo Google Drive icon along la plus sign kedo, hadak ber-ik nangpo. Ber-iklo pulote la ber save pu along hadak bersi save nangpo. Laso ke save ji aphan ke internet nangji. Lasi data on pensi save-ikpo. Anparke la che-save-iklo pilo pute locate file along ber-ik nangpo, anparke Google Drive along che-openpo. Lasi anke la Google Drive along kedo laso alun athui open nangpo, ingpu nangpo. Ingpudet pilo pute la par-e nat atok bor kethom ladak ber-ik nangpo. Ber-iklo pute la number phli along la make available offline pu option along ladak ber-ik nangpo. Ber-ikdetlo pilo pute ladak file offline kedoji aphan selampo. Laphan ta la keselamji aphan sitame internet nangji. Selam-et-iklo pilo pute la anke la Google Drive along alo si open nangpo. Open det pilo te anke la athak ar-e nat atok bor kethom along ber-iksi, ber an damsi la add to home screen pu along ber-ik nangpo. La berlo pute home screen along amethang ladak add pu along berlo te chedampo. Then la minimize det pilo pute home screen along la chedo-iklo. Ke home screen along pu lapu ladak van-iklo pute ladaksi laso alun athui sitame dak masi dopo home screen along. Anke la home screen along pen apot ingpulo pute la methang si la alun athui chingpupo. Lapen laso alun athui sitame lun a-number kiri kejoi keji aphan ke la lun alakha pu along ladak a-number dolaplo, lun a-number kecheng 1 pen ha kejut an 474 an alun dolo, lapen apai apai keporhi sitame ladak a-number alakha dolaplo. Lasi jongsi ilitum 31 alun alongsi lun-ikji pute la 31 along ber-ik nangpo, 31 ladak nangcheklangpo. Anparke ladak pen aphi anke kaprek alun a-number ta anke ingvai thulang pute la aber la ker pen ketok lun alakha pu along ber-ik nangpo. Berlo pute ladak anke chevangthupo. Asonthotsi apai apai keporhi pusitame, apai apai keporhi sitame koso arui ahut ma, jongsi 25 pute 25 along ber-ik nangpo. 25 along ber-iklo pulote 25 apai apai keporhi along anke damthu-ik longpo. Lasi kadokave arat sitame laso alun athui kelang pen aning samlo pusi nelitum Bilik Hemso Hemtun pen ta kroilo. Lasi chorolo.